Demikianlah Syekh Ibn Atta ingin menjelaskan kepada kita bahawa di sebalik takdir Allah itu ada kerahmatan. Ada kerahmatan. Tapi kata Syekh, malangnya kita ini dengan hati yang ghaflah, hati yang lupa, seringkali bila menghadapi ketentuan Allah yang seperti itu, kita merasa sempit, merasa susah berganda-ganda. Kita hilang 10 sen, rasa masa hilang 10 juta. Terasanya berganda. Kenapa terjadi demikian? Itulah persoalannya. Itulah yang Syekh Ibn Atta ingin membuka minda kita. Kenapa terjadi demikian? Kita tidak mendapat apa yang kita harapkan. Satu harapan kita tidak kesampaian. 5-60 harapan yang lalu-lalu itu sudah ditunaikan. Sekali kita gagal, tapi berbelah-belah kali dalam kehidupan kita, kita berhasil dan berjaya. Sekali kita kemalangan, hanya sekali dalam seumur hidup. Hanya sekali dalam seumur hidup. Tapi kenapa apabila terjadi musibah-musibah itu menutup seluruh kegembiraan kita, sehingga kita merasakan sudah habis segala-galanya, sudah tidak ada arti segala-galanya. Kita kehilangan satu benda, seolah-olah segala-galanya sudah hilang. Kita ditimpa suatu perkara, seolah-olah yang lain sudah tidak ada arti lagi, sudah tidak ada makna lagi. Kenapa terjadi demikian? Kata Syekh Ibn Atta, tidak lain, ini berpunca kerana sempitnya pandangan mata hati. Bukan tidak ada iman. Iman itu ada, tapi mata hati yang melihat hakikat keimanan itu kelabu. Ia banyak selaput. Apapun yang ditakdirkan Allah, baik ke, buruk lebih-lebih lagi, tetap di sebaliknya ada kerahmatan. Tetap di sebaliknya ada kemurahan Tuhan. Tetap di sebaliknya ada limpah kurnianya, ada penjagaannya. Pengetahuan dan keyakinan inilah yang menjadikan sekiranya kita ditakdirkan dengan takdir yang memberikan kita, wal iyazubillah, tidak ada orang yang menginginkan itu. Tak ada orang nak payah-payah ni. Tanyalah siapa-siapa dia pun. Siapa dia nak sakit, siapa dia nak miskin, siapa dia nak menderita. Tidak ada orang. Kalau ada, 2 jenis manusia je. Sama ada orang gila atau Tok Wali. Itu mungkin lah. Jawapan dia pelik daripada orang lain sikit. Tapi kalau tanya orang normal macam kita ni, tidak ada yang memilih untuk jadi miskin, untuk menjadi papa kedana, untuk menderita sakit, untuk menghadapi kepayahan. Tidak ada orang mahu. Tak ada orang nak benda tu. Tapi takdir Allah tetap mengenai bila sampai waktunya. Lalu Syekh Ibn Atta mengajarkan kita, apapun yang ditakdirkan Allah, di sebaliknya ada kerahmatan yang luas. Sekalipun zahirnya itu nampak keburukannya, sekalipun zahirnya itu nampak sebagai buruk, tapi tetap ada kerahmatan. Keyakinan inilah yang menjadikan kita bila menghadapi takdir-takdir yang susah, musibah, bala bencana yang memberikan itu, meringankan, rasa ringan. Demikianlah Syekh Ibn Atta ingin membuka minda kita. Dan minda ini bukan apa? Sebenarnya iman, sebenarnya keyakinan terhadap ketentuan Allah dan kerahmatannya. Cuma tinggal lagi bab tauhid sudah selesai dengan ilmu itu. Tinggal lagi yang kurang bab tasawufnya. Hati kita yang terlupa, yang tidak kuat ingatan kita kepada Allah, yang tidak teguh ingatan terhadap perkara-perkara tadi. Itulah yang menjadikan kita dalam satu sempit. Bahkan kesempitan yang kita rasa berganda-ganda, menderita dalam penderitaan. Biarlah kita menderita dalam penderitaan, itu normal. Rasa perih dalam keperitan, itu normal.
Tapi kalau kita mampu berusaha bergembira dalam penderitaan, ini pelik. Orang dapat bergembira di dalam keperitan. Ini jiwa para wali. Allah berfirman dalam Al-Quran, Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Itu jiwa para wali. Bahawa ketahuilah para wali itu orang yang jiwanya tidak terganggu dengan ketakutan dan kesedihan akibat kehilangan sesuatu selain Allah. Tidak terganggu jiwa mereka itu. Tidak diganggu dengan kebimbangan dan ketakutan. Tidak diganggu dengan kesedihan berkait dengan hal-hal keduniaan. Ini jiwa para wali. Maka beruntunglah orang yang Allah Ta'ala kurniakan kekuatan ini. Usahakan ini untuk mententeramkan hati dengan penuh keyakinan, membersihkan hati daripada segala sifat yang buruk, daripada hasad, daripada sombong, daripada dendam, daripada apa saja keburukan, dibuang yang itu. Itu jalan kewalian. Karena kewalian itu lebihnya bukan di situ di sini, tapi li salamati sudurihim. Kena bersih jiwa mereka itu, harmoni jiwa mereka itu, penuh kerahmatan jiwa mereka itu, penuh kebaikan jiwa mereka itu. Ini jiwa para wali. Tidak ada permusuhan, kebencian, dendam, tidak ada yang itu, tercabut semuanya. Itu jiwa para wali. Jadi demikianlah Syekh Ibn Atta menulis kalam hikmat ini ingin menjelaskan kepada kita kehakikat itu. Tapi sekiranya berlaku keadaan bahawa kita merasa sempit atas sesuatu musibah, kehilangan, itu tandanya kita Syekh Ibn Atta, mata hatimu kurang terang, mata hati kita kurang terang. Artinya kena pergi cari obat, kena cari hospital, kena cari doktor untuk merawat penyakit itu. Mudah-mudahan sembuh dengan izin Allah.